Атайсал минең бәләкәй ватаны муниципаль форумы дәвам итә. Был юлы Таутау хәбәр командаһы Кырмыскалы районы үҙәгендәге пионердар йортында. Өлкәндәр һәр вакыттагыса темага һөйләшә. Кырмыскалы районы укучылары безнең Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы үткәргән оҫталык дәресендә катнашты. С помощью микрофона можно сделать свой голос громче, можно выделиться перед компанией. Тамыр телеканалының мөхәррире Татьяна Никитина кыздар һәм егетләрне телевидение эше белән таныштырды. Журналистика жанры, сценарийдар яҙыу оҫталығы, операторлык эше, монтаж эшләү, тележурналист, телевизион тапшырыуҙарҙы алып барыу серләре тураһында һөйләне. Нам нужно выбрать активного одного ведущего корреспондента. Атайсал форум барышын күрһәтеү өсөн уҡыусылар араһында хәбәрсе ролена кастинг ойошторолдо. Һынауҙы Розалина Әйүпова уңышлы үтте һәм ул инде Тамыр телеканалының хәбәрсеһе ролен башҡарып ҡараны. Салям. Я Юпова Розалина, и вы смотрите специальный репортаж для форума Атайсал. Мы находимся в Кырмыскалинском районе, и здесь царит такая добрая атмосфера. Вәт афарин, бик шәп килеп сыҡҡан бит. Килешәһегеҙме, дуҫтар? Әйткәндәй, Розалина Кырмыскалы гимназияһында белем ала, тик Тормаҫ медиа студияһында шөғөлләнә. Бына шулай. Был Атайсал форумының икенсе осрашыуы шаулап, гөрләп үтеп китте. Киләһе осрашыу Туймазы ерендә үтәсәк. Дуҫтар, беҙ инде артабан да һеҙҙе был форум барышы менән таныштырып барырбыҙ. Зөлфиә Байбулатова, Руслан Бикбаев, Таутау хәбәр өсөн.